Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене пӗрлештерекен кӗтес Улатӑр районӗнче Республика кунӗнче этнопарк уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Ӗнесем кунта массажа ҫӳреҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи эмбриологи центрӗ хута кайрӗ. Ҫемьесене хушма пулӑшу кӑҫалтан нумай ачаллисене пурлӑх налукӗ тӳлессипе ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Чӑваш Енре допинг ҫук, спорт министрӗ республикӑра тата унӑн тулашӗнче ҫӗкленнӗ шӑв-шава ӑнлантарчӗ. Чӑваш Енри экономикӑпа суту-илӳ ҫаврӑнӑшне тӗнче шайне кӑларма пулать-им? Ҫак ыйту хуравне республикӑри чиновниксемпе федераци ведомствисен ертӳҫисем бизнесменсемпе пӗрле шырарӗҫ. Пуҫлӑхсемпе усламҫӑсем ирпе хулари пӗр паллӑ ресторанта пуҫтарӑнчӗҫ, пӗтӗмпе тӗлпулӑва ҫӑраллӑ ҫынна чӗннӗ. Вӑл йышра ҫурт-йӗр тӑвассинче, промышленноҫра, энергетикӑра, ял хуҫалӑхӗнче тата влаҫӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. Ирхи апат вӑхӑтӗнче ӗҫлӗ калаҫӑва республика ертӳҫи пуҫларӗ. Унтан предпринимательсем Михаил Игнатьева ыйтусем пачӗҫ. Нумайӑшӗ бизнеса ура хуракан кирлӗ-кирлӗ мар тӗрӗслевпе кӑмӑлсӑр пулнине каларӗҫ. Ҫавӑн пекех федераци налукӗсене пула Чӑваш Енри укҫа пысӑк хуласене Мускавпа Питӗре кайнине палӑртрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах усламҫӑсен шучӗ ӳсни савӑнтарать. Пӗлтӗр республикӑра 25 пин предприниматель пулнӑ пулсан, кӑҫал ҫак кӑтарту 33 пине ҫитнӗ. Тӗлпулура пӗчӗк бизнеса аталантарма пулӑшакан кредитсене ансӑрлатмалли пирки те калаҫрӗҫ. Диалог ӗҫлӗ сӗнӳ-канашпа пуян пулчӗ. Чи пахи усламҫӑсем пӗр-пӗрин ыйтӑвӗсене ӑнланса ӗҫлесен республикӑшӑн пысӑк ҫитӗнӳсем тума май пуррине ҫирӗплетрӗҫ. Кӑҫал Республика кунне тӗп хулапа пӗрле Улатӑр районӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май халӗ вунултӑ ял тӑрӑхӗнче хӗрсе хатӗрленеҫҫӗ. Тӗп уяв Кивӗ Эйпеҫре иртӗ. Республика хӑнисемпе ку тӑрӑхри ҫынсене мӗнле парнесем кӗтни ҫинчен Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Кивӗ Эйпеҫре ир пуҫласа каҫчен тӗрлӗ техника тата пӑчкӑ мӑлатук шӑв-шавӗ тӑрать. Мӗнпур вӑйпитти ҫын пулас этнопаркра тата ял урамӗсенче тӑрӑшать. Культура паркӗ тӗрлӗ халӑха пӗрлештерекен лаптӑк пулса тӑрӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркипе хапха ӑсталанӑ. Вӑл хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илмелли тӗп вырӑн пулӗ. Хальхи вӑхӑтра хапха тӑррине витеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех парк йӗри-тавра сӑрласа илемлетеҫҫӗ. Районти 46 ялтан Кивӗ Эйпеҫе ахальтен мар суйласа илнӗ. Ку ял пилӗк ҫул ӗнтӗ тирпей-илем енӗпе республика шайӗнчи конкурсра тӑтӑшах ҫӗнтерет. Эпир Шутлан тӑрӑхӗнче ҫак проект халь пока пирӗн ӑнӑҫлӑ пырать. Тумалли ӗҫсене ытларах ӗнтӗ тумалли ӗҫсене туса пӗтернипе пӗрех халь ӗнтӗ тирпей-илем кӳртесси, унта ӗнтӗ таса тирпей-илем кӳртесси, чечексене шӑварӑпӑр кашни тенӗ пек, хапхасене халях сӑрлатпӑр. Улатӑр тӑрӑхӗнче тӗпрен илсен вырӑссем пурӑнаҫҫӗ. 24 проценчӗ чӑвашсем, ирҫесем 16 процент. Ҫакна тӗпе хурса уяв картинче виҫӗ халӑх йӑли-йӗркипе культурине сӑнлакан кӗтессене йӗркелеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни ял тӑрӑхӗн уйрӑм картиш пулӗ. Вӗсенче историпе хальхи пурнӑҫпа паллаштарӗҫ. Ҫавӑн пекех тулӑх сӗтелсем, куравсем хатӗрлӗҫ. Чӑваш хресченӗн хуҫалӑхӗ те хӑнасене илӗртӗ. Кунта пӳртрен пуҫласа хуралтӑсем таранах ӑсталаҫҫӗ. Паркра каҫхине те хӑтлӑ пулӗ. Йӗри-тавра хунарсем лартса тухнӑ. Проектра кунта кӳлӗсӗр пуҫне, шывсӑр пуҫне ытти япаласем пурнӑҫра мӗн те пулаҫҫӗ, пурте кӗнӗ. Ҫутти, тирпейлӗхӗ, архитектура строенисем, лармалли вырӑнсем, хурӑн айӗнче канмалли вырӑнсем тӑваҫҫӗ халь эсир куратӑр, мӗнле тӑрӑшуллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кашни хурӑн йӗри-тавра сельпе сак пулать. Революциччен Кивӗ Эйпеҫ урлӑ Пӑва Улатӑр ҫулӗ выртнӑ. Ҫавна халалласа маҫтӑрсем йывӑҫран ҫаврашкасем касса аваллӑха сӑнлакан ҫул сарнӑ, пӗлтерчӗ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Нина Шпилевая. Ал ӑстисем ҫавӑн пекех йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепе ӑсталанӑ. Айлӑмра вара уяв сцени пулӗ. Халь сцена хатӗрлесе пӗтернӗ ӗнтӗ. Халь сӑрласа юлашкине урайӗсене майлаштарсан, халь саккисене майлаштараҫҫӗ. Вот ҫак саккисене вырнаҫтарса пӗтерсен ӗнтӗ, сӑрласа пӗтерсен, кунта амфитеатр вырӑнӗ веҫ хатӗр пулать. Хӑҫан ӗҫлесе пӗтерес пек? Вот, Ну, тата виҫ кун. Пӗр-ик виҫ кун тата и все. Саккине кӑна унта пилӗк рет тумалла, ҫавна кӑна тумалла. Ҫав чтоб тытса тӑрать и все. Кивӗ Эйпеҫсемшӗн Республика кунӗ тӗлне Ҫамрӑксен паркӗ уҫӑлни те парне пулӗ. Библиотека ҫумӗнче вара ача-пӑча лаптӑкӗ хута ямалла. Кунта Константин Смирнов скульптор йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесене, спорт хатӗрӗсене чуччу вырнаҫтарнӑ. Ача-пӑча кунтан халех ир пуҫласа каҫчен татӑлмасть. Ой, эпир питӗ тахҫанах кӗтнӗ. Пирӗн хамӑр глава Василий Петрович ак ҫавӑнта тунӑччӗ ача-пӑча комплексӗ, спорт комплексӗ пекки ӗнтӗ. Вӑл сӗрех марччӗ. Хамӑр мӗнпе, хӑмасемпе, хамӑр мӗнпе вӑйпа, вӑйпа тунӑ. А ку вара питӗ савӑнтарса ячӗ. Хитре те, ачасем кашни кун ак мӗн чухлӗ ача ҫӳрет. Кашни кун ушкӑнӗ-ушкӑнӗпе каҫхине те, ирхине те килеҫҫӗ. Питӗ савӑнтарчӗ-ха вӑл пире. Ку лаптӑкра строительствӑна ҫу уйӑхӗнче пуҫӑннӑ. Ӗҫе ял халӑхӗ хастар хутшӑнать. Ҫывӑх вӑхӑтрах парк Илья Муромец кӳлепипе пуянланмалла. Ача-пӑча паркне палӑртакан арка лартмалла. Вулав ҫурчӗ те ҫӗнелнӗ. Стенисене сайдинг ҫапнӑ, тӑррине улӑштарнӑ. Ҫапла Улатӑрсем республикӑн тӗп уявӗ ҫитессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен лавкка сентрисем ҫинче ӗне сӗчӗ ӳсен-тӑран ҫӑвӗллӗ продукцирен уйрӑм тӑрӗ. Ҫакӑн пирки тӗп хулари усламҫӑсене Шупашкар администрацийӗнче иртнӗ ларура аса илтерчӗҫ. Лавккасенче ҫавӑн пекех чӑн продукци ҫумӗнче сӗтри ҫӑва нимпе те улӑштарман тесе ҫырни пулмалла. Ҫак йӗркене пӑснӑшӑн сутуҫӑна 3 000 тенкӗ таран, юридици ҫыннине вуннӑран пуҫласа 30 000 тенкӗ таран штрафлаҫҫӗ. Кӑҫал Роспотребнадзорӑн республикӑри управленийӗ юр-вара тӗпчес тӗллевпе сакӑр унпа тӗрӗслев ирттернӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ суя пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӑл шутра Тутарстанра, Мускав, Калуга, Иваново тата Владимир облаҫӗсенче туса кӑларнӑ таварсем. Чӑваш производительсем вӗсен йышӗнче ҫук. Суя апат-ҫимӗҫ пирки йӗрке хуралӗн органӗсене пӗлтернӗ, айӑплисене явап тыттарӗҫ. Пӗренерен ҫулталӑкне вӑтамран 30 пӑру илме пулать. Шупашкар районӗнчи хуҫалӑх хӑратлӑ выльӑх йышне ӳстерес тӗллевпе эмбриологи центрӗ хута янӑ. Ӗнесене пӗтӗлентермелли ҫак меслетпе республикӑра халиччен усӑ курман. Вӑл мӗнпе паха пулнине Екатерина Фомина тӗпчерӗ. Атлашевский хуҫалӑхра ӗнесен пурнӑҫӗ канлӗ те тулӑх. Выльӑх умӗнчен апат татӑлмасть. Хӑй тӗллӗн куҫса ҫӳрекен ӑслӑ техника ҫакна асӑрхасах тӑрать. Витере ҫутӑ, таса, сывлӑш уҫӑ. Ӗнесем массажа та ҫӳреҫҫӗ. Сӗт лайӑх антарасси вӗсене мӗнле пӑхнинчен килет теҫҫӗ хуҫалӑхра. Талӑкне халӗ пӗр ӗнерен 26 литр сӑваҫҫӗ. Ӑрат тасалӑхӗ, тухӑҫлӑхӗ те пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал ҫуркунне кунта эмбрион трансплантацийӗпе ӗҫлекен центр йӗркеленӗ. Лаборатори валли мӗн кирлине туяннӑ. Хусантан биологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗсене Викторпа Любовь Мадисонсене чӗнсе илнӗ. Ҫак центр уҫӑлнипе ӗнтӗ эпир ытларах пӑру илме май пур пирӗн. Тата пирӗн хамӑрӑн генетикӑна аталантарса пымалли майсем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Пирӗн пата килнӗ вӗрентме эмбриологсем пирӗн хамӑрӑн специалистсене вӗрентеҫҫӗ ӗҫлеме. Эмбрион трансплантацине пирӗн ҫӗршывра ӑсчахсем 40 ҫул каяллах усӑ курма пуҫланӑ. Анчах ку меслет анлӑ сарӑлайман. Раҫҫейре халӗ ҫавнашкал вунӑ центр ӗҫлет. Пӗтӗлентермелли выльӑха тӗплӗ суйлаҫҫӗ. Ӑратлӑ, сывӑ, сӗт нумай параканни пулмалла вӑл. Хуҫалӑхра ҫавнашкал кӗтӗве пуҫтарнӑ. Вӗсен варринче аталаннӑ эмбрионсене пӗчӗкрех тухӑҫлӑ ӗнесене куҫарса лартаҫҫӗ е шӑнтса хума та юрать. Ку кӑткӑс, тӑкаклӑ ӗҫ, ҫав вӑхӑтрах ун малашлӑхӗ пысӑк. Ҫулталӑкне пӗр ӗнерен пӗр е икӗ пӑру мар, вӑтамран 30 илме пулать. Ҫапла майпа виҫӗ ҫулта ӑратлӑ выльӑх йышне хуҫалӑхсем тӗпрен улӑштараяҫҫӗ. Пирӗн хуҫалӑх аталансах пырать. Халӗ пирӗн хӑвӑрах куратӑр, ҫӗнӗ кормоцех строить тӑваҫҫӗ. Унта комбикормсем вырабатывать туса ӗнесене сӗт ӳстерес тӗллевпе эпир ӗҫлетпӗр. Тата пирӗн ҫӗнӗ вите строить тӑватпӑр. Вӑл ҫавӑн пекех ултҫӗр сӑвӑнакан выльӑх валли пулать. Унта ҫакӑн пекех пирӗн ҫак витери пекех технологисем ҫавӑн пекех ҫӗнӗ, хитре, лайӑх пулаҫҫӗ. Ӗнесен лайӑх микроклимат. Вӗсем ӗнесем питӗ нумай сӗт параканнисем шӑрӑхран мӗн тӑваҫҫӗ, аптӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа вӗсене вентиляторсем лартса панӑ. Ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлемесессӗн тухӑҫ та сахалтарах пулать. Эмбрион трансплантацийӗпе те анлӑ усӑ курма пуҫласса шанаҫҫӗ Атлашевский кооперативра. Республикӑри ытти хуҫалӑхсене те кунта пулӑшма хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Владимир Синдеев. Кӑҫал налук тытӑмӗнче улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пирки журналистсене налук службин Чӑваш Енри управленийӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Малашне Раҫҫейри нумай ачаллӑ ҫемьесем ҫӗр тата пурлӑх налукне сахалрах тӳлеме пуҫлӗҫ. Сӑмахран, ҫемьен харпӑрлӑхӗнче 10 сот ҫӗр пулсан налук пачах тӳлемелле мар. Ҫак чӑнах та пӗр лаптӑка кӑна пырса тивет. Ҫавӑн пекех нумай ачаллӑ ҫемьесем хваттерти 5 тӑваткал метршӑн е уйрӑм ҫуртри 7 тӑваткал метршӑн кашни 18 ҫул тултарман ачашӑн ҫӑмӑллӑх илӗҫ. Улшӑнусем ытти пурлӑхпа та ҫыхӑннӑ. Вӑрласа кайнӑ транспортсем пирки. Унта малтан пулнӑ уголовное дело возбуждать тунӑ хыҫҫӑн вӑхӑт иртсен уголовное дело прекращать тунӑ хыҫҫӑн ун хыҫҫӑн эпир налогсене начислять тунӑ пулнӑ, транспортный налогсене, а халь уголовное дело возбуждать тунӑ хыҫҫӑн ҫынна каялла параччен, тавӑрса параччен машине эпир налогне начислять тумастпӑр. Вот ҫавӑн пек льготӑсем пур. И хозяйственный постройкӑсем пирки тоже льготӑсем пур. Хулара пурӑнакансем вӑхӑт ҫитменнипе час-час налук тӳлемеҫҫӗ, ҫапла майпа хӑйсенех чылай чӑрмав кӳреҫҫӗ. Сӑмахран, 30 000 тенкӗ парӑм пуҫтарӑнсан чикӗ леш енне кӑларса ямаҫҫӗ. Налук службинчен ярса паракан хыпарлав хучӗсене республикӑра пурӑнакансем утӑ тата ҫурла уйӑхӗсенче илме пуҫлӗҫ. Пирӗн личный кабинет налогоплательщик физлиц текенни пур. Вот унта подключаться тӑвас ҫынсем пур, мӗнле калас пулать, галочка лартас пулать. Хутпа парас пулать-и или личный кабинет урлӑ илес килет-и вӗсен ҫак уведомленисене. Хайден, хайден вӗсем галочка лартсан хутпа илес тесен вӗсем хутпа илме пултараҫҫӗ. Тарӑхнӑ ҫын тем тума та хатӗр. Вӑрнарта уголовлӑ ӗҫ материалӗсене тӗп тунӑшӑн 66 ҫулти хӗрарӑма айӑпланӑ. Ҫак сӑтӑрла ӗҫе судра техничкӑра ӗҫлекен тунӑ. Преступление видеосӑнав камерисем ӳкерсе илнӗ. Хӗрарӑма 50 000 тенкӗ штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Приговор хальлӗхе саккунлӑ вӑя кӗмен. Следстви ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, айӑпланакан хӑйӗн пекех судра ӗҫленӗ пӗрле пурӑннӑ арҫынна ӗҫрен кӑларса янӑшӑн кӳреннӗ. Тавӑрас тесе вӑл 2018 ҫулти авӑн уйӑхӗн 14-мӗшӗнче суд секретарӗн пӳлӗмӗнче тирпейленӗ вӑхӑтра кивӗ хутпа пӗрле сӗтел ҫинче выртнӑ пӗр уголовлӑ ӗҫе йӑтса тухнӑ. Суд картишӗнче ятарлӑ кӑмакара ҫунтарса янӑ. Тӗп тунӑ уголовлӑ ӗҫ йывӑр преступленипе ҫыхӑннӑ пулнӑ. Ҫавна май ӑна пӑхса тухасси вӑраха кайнӑ. Хӗрарӑм хӑйӗн айӑпне йышӑнман пулин те унӑн сӑтӑрла ӗҫне ҫирӗплетнӗ. Юрма пӗрлешӳре тавралӑха ырӑ мар шӑршӑ сарӑласран мӗн тӑваҫҫӗ тата Чӑваш Енре допинга хирӗҫ мӗнле кӗрешеҫҫӗ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Думаешь, твои волосы выглядят наилучшим образом? Дай шанс волосам на моментальное преображение и блеск. Доверь ежедневный уход за волосами Леката Professional и почувствуй разницу. Хочешь убедиться? Забери бесплатно роскошное масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional в торговых центрах «Каскад» и «Мадагаскар». ССК Чебоксарский предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф». Ваши лучшие воспоминания. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Организации требуется мебельщик с опытом работы и дизайнер мебели. Заработная плата своевременная. Телефон 37 30 68. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта пурӑнакансене темиҫе ҫул канӑҫ паман шӑршӑ кӑҫалтан урӑх никама та тарӑхтармӗ. Хула ҫумӗнче вырнаҫнӑ Юрма агрофирма чӑх-чӗп каяшне ҫӗнӗ меслетпе тирпейлеме пуҫланӑ. Нумай пулмасть агрофирма хуҫалӑхри чӑх-чӗп каяшне упрамалли 5 лаптӑка юсанӑ. Черетре улттӑмӗшӗ юлнӑ. Кӗҫех пурте тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗҫ. Ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса кунта халӗ харӑс икӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Тислӗке пӑрахӑҫланипе пӗрлех ӳсен-тӑран валли усӑллӑ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. Кунне суткана 250 тонна помет кӑларатпӑр. Ӑна эпир самосвалсемпе илсе килетпӗр ку вырӑна. Кунта хутӑштаратпӑр опилкӑпа, улӑмпа. Унтан вунпилӗк сутка хушшинче пӗр икӗ раз ӑна пӑтрататпӑр, чтоб сывлӑш кӗтӗр. И юлашкинчен вӑл пирӗн торф пек пулать вӑл. Тислӗке ятарлӑ вырӑнта тӑватӑ уйӑхран пуҫласа ҫур ҫул таран тытаҫҫӗ. Кушӑхса пынӑ май уй-хире илсе тухаҫҫӗ. Ҫакӑ экологишӗн усӑллӑ кӑна пулӗ. Уйрӑмах тыр-пулшӑн паха им-ҫам. Маларах тислӗкпе апатлантарнӑ ҫӗр ҫинче те халӗ кӗрхи тырӑ ӑнса ӳсет. Ҫӗнӗ мелпе ӗҫлеме пуҫласан кӑтартусем тата лайӑхрах пулмалла. Ҫурла уйӑхӗнче хуҫалӑхра грануллӑ им-ҫам кӑларакан завод тума пуҫласшӑн. Кирлӗ документсене хатӗрлесе Мускава ярса панӑ. Халӗ ӗҫсене пуҫламашкӑн ирӗк парасса кӗтеҫҫӗ. Каяшсене ниҫта упрамасӑр тӳрех им-ҫама ҫавӑракан завода тӑхӑр уйӑх тума палӑртнӑ. Проекта пурнӑҫа кӗртсен Шупашкарта пурӑнакансем ҫуркуннесерен сӑмсана ҫуракан шӑршӑ пирки манасса шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Анжелика Артемьева, Никита Углев. Раҫҫейре допинга хирӗҫ кӗрешекен агентство хӑйӗн сайтӗнче Чӑваш Енри спортсменсем юраман им-ҫампа усӑ курма пултарнӑ тесе пӗлтернӗ. Ҫак хыпар хыҫҫӑн республикӑра кӑна мар, унӑн тулашӗнче те шӑв-шав ҫӗкленнӗ. Чӑваш спортсменӗсене мӗншӗн айӑплаҫҫӗ, йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсем чӑнах та пулнӑ-и? Ҫак ыйтусене физкультура тата спорт министрӗ Михаил Богаратов ирттернӗ пресс-конференцире уҫӑмлатрӗҫ. Допинг ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен агентство республикӑри 33 спортсмена юраман эмел панине, йӗркене пӑснӑ 60 ытла тӗслӗх пулнине пӗлтернӗ. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ атлетсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн тунӑ иккен. Республикӑра ку суя хыпар теҫҫӗ, чӑн тӗслӗхсемпе ҫирӗплетмесӗр сас-хура кӑларни вара хӑй йӗрке пӑсни пулать. Ҫак пӑтӑрмах икӗ ҫул каялла спорт тухтӑрне ҫын хевтине ӳстерме пулӑшакан им-ҫампа ытлашши усӑ курнӑшӑн айӑпланипе ҫыхӑнма пултарнӑ. Ун чухне врачӑн нимӗнле айӑп та пулманнипе уголовлӑ ӗҫе хупнӑ. Чӑваш Енре Русадӑпа килӗштерсе ӗҫлеме хатӗр, анчах та ку пӑтӑрмах пирки хальлӗхе вӗсем пирӗнпе ҫыхӑнман, терӗ Михаил Богаратов. Брифингра пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ икӗ ҫулта Чӑваш Енре допинга хирӗҫ кӗрешессине вӑйлатнӑ. Пӗлтӗр спортсменсемпе, тренерсемпе тата тухтӑрсемпе вунӑ ытла семинар йӗркеленӗ. Ҫак кунсенче вара Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртнӗ. Ӑна мӗнле йӗркеленипе агентство енчен нимӗнле кӑткӑс ыйту та пулман. Чӑваш спорчӗн таса ятне хӳтӗлессипе хамӑр енчен мӗн килнине йӑлтах тӑвӑпӑр, пӗтӗмлетрӗ министр. Пӗчӗк пулсан та харсӑр Шупашкарта ачасен паттӑрлӑхне халалланӑ кӗнекене пахаларӗҫ. Вӑл «Тайная школа юных героев» ятлӑ. Проекта пурнӑҫа кӗртме Молодая гвардия хастарӗсем пулӑшнӑ. Малтанах фильм ӳкернӗ, ун хыҫҫӑн кӗнеке кӑларма шухӑш ҫуралнӑ. Ӑна хатӗрлеме вунӑ ҫулти Ярослав Портненкопа Вера Рерих паллӑ ҫыравҫӑна шаннӑ. Вӗсем пурнӑҫри 70 ытла пулӑмсене пухса кӗнеке кӑларнӑ. Унта шкул ачисем тӗрлӗ инкеке лекнӗ ҫынсене пӗр хӑрамасӑр ҫӑлаҫҫӗ. Кӗнекере пирӗн ентешсен паттӑрлӑхӗ пирки те каласа кӑтартнӑ. Хӑрамасӑр ҫынна пулӑшма пӗлмелле. Кашни ҫитӗннӗ ҫын та ун пек ҫӑлса хӑвараймӗ. Халӗ вара ӗнтӗ пирӗн пӗчӗк ачасем ҫавӑн пек пысӑк ӗҫсем тума пултараҫҫӗ. Вӑл чӑнах та питӗ лайӑх. Ӗненетпӗр, пирӗн ачасем те ҫавӑн пек пулӗҫ-ха. Хулари вулавӑшсенче шкул ачисем валли паттӑрлӑх шкулӗсем уҫма тӗллев лартнӑ. Унта паллӑ ҫынсемпе тата тӗрлӗ специалистпа тӗлпулусем йӗркелӗҫ. Ҫапла майпа ачасене ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарӗҫ. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен ҫанталӑк пирки, ун хыҫҫӑн пирӗн фондран Ухтер мучи юррисем. Эпӗ вара сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.